Balerina Cappuccina senang melihat Tung Tung memakai teng-teng-teng, sepatu ganteng, tapi tralalelo tralala mengintip dari jendela. Dia cemburu dan memecahkan jendela rumah Tung Tung, lalu menculik Balerina Cappuccina. Tung Tung mengetahui hal itu, dan Tung Tung sahur merasa marah akan hal ini. Tung Tung ingin mendapatkan kekuatan. Ayo bantu Tung Tung memilih kekuatannya. Api, kekuatan api yang bisa membakar tralalelo. Subscribe video ini. Petir, kekuatan petir yang bisa menyetrum tralalelo. Tekan like dan subscribe. Ninja, kekuatan samurai ninja yang dapat memotong tralalelo. Tekan like, subscribe, dan komen. Pilih kekuatan anomalimu untuk menyelamatkan Balerina Cappuccina.